Lulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Inkonzo yonyango olungxamisekileyo eRhawutini ivumbululwe umzimba wesithoba kwisakhiwo esidilikileyo sase-Omonde kumazantsi eRhawutini. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus okhe abonwe njengobhulela ecaleni ngabasemagunyeni kumbhoxo wehlabathi uthi uchulumancile kokubonana nabo kwinkomfa ebizwa Shape of the Game ibibanjelwe eLondon. Xa besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Usodolophu wesixeko saseRhawutini umnumzana Dada Morero uthi uphando lwamazibulo ludize ukuba abakhi besakhiwo esikohlokileyo eOmondo eRhawutini bebengenaziphephamvume zikamasipala ukwakha esi sakhiwo. Umnumzana Morero uqhube wathi abanini besakhiwo basanyamalele kwangoku woleka ngelithi amagosa onyanzeliso mthetho ayabakhangela. Esi sakhiwo simigangatho mibini eAmethyst Business Park kumazantsi eRhawutini sikuhloke kubuhawu basemini maqanda izolo. Usodolophu uthi iqonga lesamente elohlula imigangatho esakhiwo lifumaniseka liethe-ethe ndawonye nesakhiwo yaye ibe ngunobangela wotiliko. On inspection, our teams from EMS has confirmed and from development planning that there were no plans submitted for the structure. Hence, we are also still battling to trace and track the owners of the building, but we do know that the building belongs to a company. We are now still trying to trace. We know that the developers or the constructor were still on site even yesterday. However, they since switched off their phones and they've not come around today. Umurero nobephelekwe lisekela lakhe uloyiso Masuku ukwaqinisekise ngenani labantu abasutywe kukufa ukuba lifikelele kwisibhozo logama omnye engekafunyanwa. Yes, there are people who have passed on this morning. They've been able to identify one more body, and there's a possibility of another body still trapped under concrete. Unfortunately, the dogs can't do their work as of now because the bodies are still fresh, so they'll have to still do work probably later today and tomorrow. Ukhabalake wathi besakufunyanwa abanini besakhiwo baza kubathabathela amanyathelo omthetho. We are taking steps as the city, as you know that we do have a responsibility to act as and when such things happen, and we are now acting. But part of the work is to ensure that we can establish the owners of the company who owns this property, then we can act on those. Iphulo lokukhangela nohlangulo nilithabathise ngalenhlazane lisaqhuba. Ugande zanda kungena ngoku zithi inkonzo zonyango olukhawulezileyo eRhawutini zifumene umzimba wesithoba kubugoxo. Lelinye isekela mkomishana jikelele lamapolisa unjengele Tebelo Musikidi elinika ubungqina kwikomiti yesikhawu yeParlamente ephanda izitsholo zobudladlunge ubutshijolo nolwaphulo mthetho emapoliseni nakwingali yomthetho ngokubanzi ezenziwa ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal unjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Njengenhlala isenzeka kumangqina xa iqala ukuvela kule komiti uzichaze imbali yakhe kwinkonzo yesipolisa. Unjengele Musikidi echaza amava nawo kwinkonzo yesipolisa uthi wangena esipoliseni njengekrwala i-student constable ukutsho kwiminyaka engama-37 egqithileyo. Uqhube wathi lamava khokhelele ekubeni abambe njengomkomishinala jikelele wamapolisa izihlandlo ezili-11. I am currently a Lieutenant General, having appointed to the rank of a Lieutenant General in 2018, the 1st of April of 2018. At the time of my appointment, I was serving in the service as a detective head, the Divisional Commissioner of Detective Service. Prior to me being a Divisional Commissioner of Detective Service, I was the component head, national component head responsible for family violence, child protection, and sexual offences unit, abbreviated as FCS.
Upon my resumption of duty as Divisional Commissioner, for 2 years in that position, I was appointed a Deputy National Head of the Directorate for Priority Crime Investigation, commonly known as the DPCI. Unjengele Musikiti unika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izithyolo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal Unjengele Nhlanhla Mkhwanazi zolwaphulo-mthetho ngaphakathi emapoliseni. Iseshoni yekomiti yesikhawu iyaqhuba epalamente. Inkundla kamantyi yase-Alexander eRhawutini isihlelisele uLwesine isicelo sebheyili esikaBellarmine Mugabe kunye natyholwa naye uTobias Matohonodze. uMugabe noyinci ongasekhoyo owayesakuba ngumongameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kunye nomzala wakhe uMatonodze bakrobe nje kwinkundla kamantyi emva kokuba igqwetha labo lixelele inkundla ukuba kusekho amaxwebhu abalulekileyo kwilityala abangekawafumani. Quite a number of challenges today with regards to the proceedings. Firstly, there was a technical failure with the electricity. We weren't able to proceed, but be that as it may, yes, you are correct. There are still some documents that the prosecution needs to provide us with before we proceed with the bail application on our client's behalf. Esisibini sijamelene namatyala okuzama ukubulala kulandela isiganeko sodubulo kumzi kaMugabe kwingingqi yaseHyde Park eRhawutini kule nyanga ipheleyo. At this stage, we still need to consult with our client. We do not have a full set of facts before us before we take instructions, and I think that we'll be guided by that. So I don't want to preempt anything. We don't do that as lawyers. So yeah, we need to consult with our clients and take instructions. Kutyholwa ukuba indoda eneminyaka engama-23 nekukholelwa ukuba yayisebenza kulo mzi yonzakala kwesi sehlo yaze yangeniswa esibhedlele. Ityala labantu abathandathu ababanjwa ngokwayamene nokubulawa komqhubi wesithuthi se-e-hailing Isaac Settlet lihleliselwe umhla wesi-3 kuJuni inkundla kamantyi yasePitoli logama kusaqhuba uphando. Bobathandathu abarhanelwa basikhalele isicelo sebheyile. Kutyholwa ngelithi uSettlet wagetyengwa emva kokuba isibini kubatyholwa safaka isicelo sokukhwela. Esakufika kubo umfi bamxhaphaza ze bamkrwitsha de wasweleka. Abatyholwa abathandathu Tikeleti Mphela, Itzione Machidi, McLaren Mushwana, Tumishang Mabutlane no-Offense Senwamadi bathe muku phambi kwenkundla. Igqwetha elimele abatyholwa liphawule ukuba le nyewe izawugqithiselwa kwinkundla iphakamileyo ngoko ityala ngokupheleleyo phambi kwale nkundla lingangabi yomfuneko nanjengoko abamangalelwa kulindleke bawavume amatyala. Lusaxolile kambe usapho longasekhoyo ngomkhondo wetyala. Ukanti lukwathisele ikhona imali yokufudusela umzimba eNigeria nekulindleke ungcwatywe ngomhla wama-20 kule imiyo. Sihlabele mgamane ndaba zethu abahlali basezigcuka kuqoboqobo eMpuma Koloni bagxeka umasipala wasemathole ngokuphansi ukubabonelela ngamanzi isithuba senyanga ezine. Kungoku nje babhenele kuqhankqalazo bevala indlela engenayo nephumayo kulelali. Bakwavale nemibhobho yamanzi asuka kwidama isandile eliya kwamanye amaziko amanzi bevakalisa ungoneliseki kwabo. Bakhalaza ngelithi ukushokoxeka kwamanzi nokungabikho kwendlela ezisemgangathweni yimingene kudala beyikhalazela kumasipala kodwa batyhola ngelithi umasipala wasekuhlaleni amahlathi wesithile amathole ngokungabananzi. Ilali izingcuka yenye yelali ezinkulu zakuqoboqobo kwaye ngenxa yokungabikho kwamanzi ixhomekeke kwitanki elinye lamanzi kwakunye nezinye zengingqi zayo ezinkulu. Abahlali bathi amanzi ayeka ukuphuma ezimpompeni kwaye ukubakho kweli dama babecinga ukuba kuza kuba luncedo kubo kodwa ilisuke yaluncedo kwezinye ilali nto leyo ekhokelele ekubeni bavala amazibuko ukukhuphela lamanzi kwindawo zokuwacoca de baphendulwe ngurhulumente. Yiyo lento isikhalazisayo into yoba lamanzi acociweyo asuka apha edamini awezi kuthi. Uyayibona? Nanga ngamanzi ngawethu kwasusa imizi yobawo phaa kulaa ndawo uba kuzoba kweli dami sizokwazi uba thina sifumane amanzi acocekileyo ahamba uklinwa phaya kodwa athi awubekliniwe phaa kulaa ndawo angezi kuthi ngoku. Uyayibona? Ngasikamanzi
abe khona ezimpompeni impompo zibeliqele endaweni. Isithili somasipala amathole nesinoxanduva lokuqinisekisa ukuziswa kwamanzi eluntwini sithi kubekho amaginxiginxi kwiziseko zelidama nasembaneni nto leyo ekhokelele kwimeko yasezingcuka. Approximately 2 weeks ago, there was a pump fault at the water treatment works. This caused disruption supply to both of these communities. Once that pump was repaired, there was a pipe burst that occurred soon thereafter, which was successfully repaired as well. Now, following that pipe burst, a power supply failure at the water treatment works also caused, additional interruption. Now, the power supply was restored and water pumping has resumed. Abahlali bathi ayintshanga into yongananzwa kwabo ngurhulumente nanjengoko iinkonzo ezingundoqo eziquka ukufakelwa kwendlela bengasazifumani. Apha kuthi kakugula abantu nasibathobe ngengubo nangegeriva kodwa sinendlela siyavota yonke lonto le kodwa kuthi lulungelo lethu ezo zinto ezo. Uba umuntu uswelekile kusiqesha idunga umfana wayeka lo mfana unedunga apha nositshatha seyazi uba kusweleke umuntu funeka enyusele imoto enyuse ibhokisi funeka kuqeshwe yena athathe seyenza mahala ngokulonto le akazafumana isonga ngenxa yalonto le. Umasipala amahlathi awufumanekanga ze uphefumle ngengxaki yendlela kulommandla kodwa isithili somasipala amathole sithi abahlali mabalindele ukuphuma kwamanzi ezimpompeni zabo kwimpelaveki ezayo. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndikuqoboqobo. Ukanti abahlali basempumalanga bakhala ngokunqongophala okukhulu kwamanzi kwindawo zabo. Omasipala iGovan Mbeki iLikwa neChief Albert Luthuli phansi kwesithili Gertz Bande bachaphazeleke kakhulu. Bathi sele kuqenqeleke iveki kwanenyanga bengenamanzi. Eminye imithombo yamanzi yomile okanye izinga layo liphansi kakhulu lokugama indawo yokucoca amanzi eLikwa eStandardini isahlaziywa. Umasipala wesithili uyavuma ukuba kukho lemingeni kwaye uthi iza kusonjululwa. Ukufumana amanzi okusela acocekileyo yinto enqabileyo eBethal. Sele kulixesha impompo zamanzi zomile. Nangona kunjalo, abahlali bathi amatyala abo kamasipala anyukile. Bills are extremely high. It's not acceptable to the residents. People that are bearing the most of the brunt is Extension 8, Extension 3, Milan Park, Extension 22, 23, and then also Bethel Rand and the plots. We are suffering. Okwangoku baxhomekeke kwizigadla zamanzi, kodwa unikezelo aluzinzanga, nto leyo ekhokelele ekwandeni koloyiko lwezifo ezisasazwa ngamanzi. Sina 49 days singenamanzi. Ama-toilet ayanuka kwenza yonke into abantwana kunzima emanzini nje amanzi kuyinto enkulu la eJartini. Kwaye ifuthe lokunqongophala kwamanzi kule ndawo libi kakhulu. Kungathembeki konikezelo lwamanzi kukhokelele ekubeni uNtuthuko Sibanyoni avale ishishini lakhe lokuhlamba imoto. Kwamanye amasayiti ayaphuma amanzi ngapha ngazi kwenzakalani ke then ndapho sesivala ibhizinisi ngoba amanzi angazothola eduze nama-vaterkan as sometimes. Usodolophu uqinisekisile ukuba ingxaki zamanzi eLikwa ziza kusonjululwa. We are happy with progress that we have registered, though it has affected the supply of water in communities. The municipality, Likwa, has provided with over 10 water tankers to provide communities. We have also advised them to intensify communication to communities in as far as the outages are concerned. Okwangoku abahlali bathi baza kuqhubeka belindile benethemba lokuba izithembiso zokubuyisela konikezelo lwamanzi ziza kuphunyezwa kungekudala. Isebe lezolimo lisebenzisa ubuchwepheshe bale mihla ukuxhobisa abalimi abasakhulayo. Licebe ukusebenzisa i-app ezakubonisa ingxelo zemozulu, inika ingcebiso ngomhlaba, ze incede abalimi bajongane nenguquko zemozulu. Ukukujolisa ekukhuliseni imveliso kunye nokunika abalimi ulwazi oluphangaleleyo. USASAM ligama elishunqulelweyo elimele iSouth African System for Agricultural Modernization. Amafama adibane eMthatha ukubonisana nokwabelana ngolwazi ngokusetyenziswa kwale app. Le app izokwazi ukuba umfama abone imeko yemozulu ngaphambi kokuba aqalise ukulima okanye atyale.
We are building a structure that can work across private and public sector, aggregating scientifically sound data and underpinning it into a decision-making tool that can inform agricultural decision-making. Amafama amaninzi kulo mmandla athwaxa kakhulu imbalela aze aqhokreka ngamandla kwisivuno sawo. Le app ke ndicinga iyasinceda kakhulu uba sikwazi ukwazi imvula zinganetha nini, singalima nini, silima ntoni. Ndicinga iyasinceda kakhulu ke le app kuloo ndawo. Le app izawuncedisa eqinisekiseni ukuba noko le meko iyathintelwa. We had in January no rain, Feb a lot of rain. We are thankful to the Lord for the rain, but we're just saying, can you just give us 2 weeks to give us some So hoping that this app will afford us that particular opportunity. Isebe lezolimo liyakholelwa ukuba ukusetyenziswa kobuxhakaxhaka kwezolimo kuzawuphucula isivuno. Esi ke sisixhobo esilapha kwefowuni lento kuthiwa yi-application. Ithi ke lento siqokelele lonke ulwazi olukhoyo ngomhlaba, ngemozulu, climate, temperature, your soils, nezinye ke iinkcukacha. Urhulumente uthi ufuna uqinisekisa ukuba abantu abatsha badlala indima ephambili kwezolimo khona ukuze kuluswane nendlala, kudala amathuba emisebenzi, kugcinwe ukutya. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Amafama aseLimpopo avakalise inkxalabo nakulindeleke kwinkulu baphathiswa eliphondo uGqirha Phophi Ramathuba kwintetho yokuvuliwe indlu yowiso-mthetho. Ushishino lwamafama ludlala indima enkulu kuqoqosho lwephondo. Kungoku nje amafama akhangela indlela zokuphucula imveliso yawo, akwamemelela ukuba kubekho amaphulo okukhulisa ushishino lwawo nangaphaya kwemidayeli. Amafama eLimpopo ayijonge ngabomvu intetho yenkulu baphathiswa yephondo uPhophi Ramathuba ngethemba lokuba iza kuza nesombululo kwimingena wajongene nayo. Uninzi lunethemba lokufumana inkxaso ngeziseko zezolimo kwanendlela ezisemgangathweni. Kulindeleke ukuba uRamathuba atandalazise izicwangciso zikarhulumente zonyaka-mali ka-2026-2027 ePulukwane ngoLwesine. Imozulu embi, imbalela nezikhukula zakutshanje zichaphazele ngamandla imveliso nempilo yamafama. Umfama waseMathabatha uthi kunzima ukufumana imali-mboleko okanye inkxaso-mali kweli candelo. Uthi sidinga izixhobo zolimo ezifana neetrektari noncedo lwezimali ukuze sikwazi ukuthenga izichumisi ezifanelekileyo. Ingase inkulu baphathiswa yethu isikhumbule nathi xa isenza intetho yayo. Uthi siqeshe abantu abayi-120 kwifama yethu. Saliqala olu shishino siluluntu lwalapha, kodwa ngoku sidinga uncedo. Sicela urhulumente asixhase ngoncedo lwezimali sikwazi ukukhulisa imveliso. We're trying to give community jobs and able to make it a success. We need support from government side as well. Like fertilizers, tractors, that type of stuff that's costing money, because you can't expect an upcoming farmer to say you want land doesn't help if you doesn't have a few million. It's costing you millions to start something up. Amanye amafama atyale itumato nombona athengisela imalikezeli nakumazwe angaphandle athi iliqela imingeni kolu shishino. Athi adinga urhulumente ukuba abathengeli izixhobo zolimo ahlawule neendleko zombane phakathi kwezinye izinto. La mafama athi adinga uncedo lukarhulumente ukuze akwazi ukuqhuba ushishino lwawo ngempumelelo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus okhe abonwe njengobhulela ecaleni ngabasemagunyeni kumbhoxo wehlabathi uthi uchulumancile kokubonana nabo kwinkomfa ebizwa Shape of the Game ebibanjelwe eLondon. Oyena mqeqeshi uphumeleleyo kumbhoxo wehlabathi uRasi Erasmus ngamanye amaxesha ukwabonwa njengoyena utshabalalisa umbhoxo kwihlabathi. Zininzi indlela zokudlala umbhoxo aziqalayo Erasmus phantsi kwemithetho ekhoyo, kodwa abasemagunyeni kumbhoxo wehlabathi bakhe babhidiswe zizicwangciso zalo mfo. uErasmus sebeseLondon ethethe ejongene ubuso nobuso nabasemagunyeni kumbhoxo. I think you sometimes get out of touch with World Rugby by just virtual calls and emails and following them on Instagram, whatever you do. You want to
to want to see a guy in the eyes, and I feel that happened over the last couple of days there. I-SA Rugby yanelisekile luhlobo adlala ngalo amabhokobhoko de usomaqhuzu Rian Opelholzer athi amabhokobhoko aseza kuphala phambili kumbhoxo wehlabathi. After this conference, that it is very clear that there is nothing really wrong with the way we're playing the game. There's no need for dramatic changes in the game and the way we approach the game. It is still a game for all shapes and sizes. Umnumzana Opelholzer uqhayise ngelithi uMzantsi Afrika kuphela kwelizwe elenza inzuzo kumbhoxo ehlabathini. We are the only one that is actually going to show a bit of a profit. So it is going well, but again it is a system, and the system must work. Where if the Springbok team and the national teams do not perform, we will not find commercial money. Ngelixa uMzantsi Afrika uyiqonda yokuba ukusindleka itumente yendebe yehlabathi kumbhoxo kuyondlwana iyanetha ngokwezimali, kodwa eli lingakwazi ukwenza inzuzo kumbhoxo ngokuba lelona lizwe liphambili kumbhoxo. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama zasemini nje masikhongozele ezilandelayo ngeSiswati ngecala emva kwesihlanu matshona makube chus bele.